Listen, you need to send this message also to anyone that you know. Those two men that are posing as taxi driver from Greater Portmore to Naggo Head to Dunbeholden to Spanish Town, it look like it's a long time dem doing this, picking up the young girls dem and carrying dem, go rape dem and kill dem. My niece told me that her best friend took a taxi from Greater Portmore, describing those two man, those same two man that the lady described in the taxi, with the kinda older one sitting in the front and none of dem not looking back. She said she took the taxi from Greater Portmore, and when everybody was fanning down the taxi and they never stop and pick up anybody else. It was only she alone in the taxi. When she reached Dunbeholden to come off at her stop, they did not stop. When she kinda see like something was fishy and she wanted to jump out of the car, the one in the front that wasn't talking and saying anything turn around with a knife and tell her seh if she move and say anything, they gonna kill her. Then take her to Spanish Town. She seh dem carry her go somewhere inna Spanish Town, a one house, and rape her fi the whole day. Both of dem back and forth, back to back, raping her for the whole day. When dem done, one of dem, she seh, want fi kill her, and the other one seh, "No, don't kill this one, mi kinda like her." Then take her outside and show her a pit with pure dead body, girls dead body inna a pit, and telling her seh, "Look pon dead body, gyal. Yuh see dead body, gyal? If yuh ever talk, yuh see, I a go come back fi yuh and come kill yuh and throw yuh down inna a pit." And from this day until now, that little girl is traumatized. She haffi a do counseling and she haffi a go through all kinda things. So dem two man weh a pose as taxi driver from Greater Portmore to Dunbeholden to Spanish Town to Naggo Head, somebody need to find dem, because it's not the first time and it's not the last time they gonna do it. Look like they've been doing this for a while now. And the people dem weh can't find dem daughter, weh send out dem daughter fi go somewhere and dem pickney nuh come back, somebody need to find these two man weh a pose inna car and a seh dem a taxi driver. Because it's serious right now. Because my niece tell me that the same thing happened to her best friend. And if dem gonna show the little girl a lot of body down inna the pit, you know how many girls dem do that to? That mean they've been doing this for a while now. It is like they're hunting. They're hunting young girls, picking them up in the taxi, carrying them, go rape them and kill them. So I need you to send this message to all of who you can send it to, so people can know what's going on from the Greater Portmore to Dunbeholden to Naggo Head to Spanish Town taxi route with these two man weh a pose seh like him a taxi driver with him friend inna front, weh a tek weh people dem gyal pickney dem and go rape dem and kill dem. Now what if this lady never jump out a the car with fi her two pickney dem? What woulda happen? Dem woulda did rape she, kill her two pickney dem and kill another one. Now this little girl weh left back inna her car now. Nobody know what happened to her. Nobody knows what happened to that little girl. So somebody need to find these two man weh a pose like dem a taxi driver from Greater Portmore to Spanish Town route to Dunbeholden route and get dem off a road. So I need you to let everybody know this message, that this thing is going on and it need to stop. Listen, you need to send this message also to anyone that you know. Those two men that are posing as taxi driver from Greater Portmore to Naggo Head to Dunbeholden to Spanish Town, it look like it's a long time dem doing this, picking up the young girls dem and carrying them, go rape them and kill them. My niece told me that her best friend took a taxi from Greater Portmore, describing those two man, those same two man that the lady described in the taxi, with the kinda older one sitting in the front. When dem done, one a dem, she seh, want fi kill her, and the other one seh, "No, don't kill this one, because him nuh like her. Him tek her outside and show her a pit wid pure dead body, girls dead body inna a pit, and telling her seh, "Look pon dead body, gyal. Yuh see dead body, gyal? If yuh ever talk, yuh see, I a go come back fi yuh and come kill yuh and throw yuh down inna a pit." And from this day until now, that likkle girl is traumatized. She haffi a do counseling and she haffi a go through all kinda things. So dem two man weh a pose as taxi driver from Greater Portmore, and none a dem not looking back. She said she took the taxi from Greater Portmore, and when everybody was fanning down the taxi and they never stop and pick up anybody else. It was only she alone in the taxi. When she reach Dunbeholden to come off at her stop, they did not stop. When she kinda see like something was fishy and she want to jump out of the car, the one in the front that wasn't talking and saying anything turn around with a knife and tell her seh if she move and say anything, they gonna kill her. Dem tek her to Spanish Town. She seh dem carry her go somewhere inna Spanish Town, a one house, and rape her fi di whole day. Both a dem back and forth, back to back, raping her for di whole day. To Dunbeholden, to Spanish Town, to Naggo Head. Somebody need to find dem, because it's not the first time and it's not the last time they gonna do it. Look like they've been doing this for a while now. And di people dem weh cyaan find dem daughter, weh send out dem daughter fi go somewhere and dem pickney nuh come back, somebody need to find these two man weh a pose inna car and a seh dem a taxi driver. Because it's serious right now. Because my niece tell mi that the same thing happened to her best friend. And if dem gonna show the likkle girl a lot a body down inna di pit, you know how many girls dem do that to? That mean they've been doing this for a while now. It is like they're hunting. They're hunting young girls, picking them up in the taxi, carrying them, go rape them and kill them. So I need you to send this message to all a who you can send it to, so people can know what's going on from the Greater Portmore to Dunbeholden to Naggo Head to Spanish Town taxi route with these two man weh a pose seh like him a taxi driver with him friend inna front, weh a tek weh people dem gyal pickney dem and go rape dem and kill dem. Now what if this lady never jump out a di car wid fi her two pickney dem? What